Hello guys, hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no, hwnkhe chwng tabuk mai chana nai tongo, hwnkhe mai chamani phunuknai ani bihik bwswk mai chamani nai naidi norok soyawi o video ni bisingtwi nugwi mannai bwswk mai chamani bo thaske chamano. Mui hwnkhe ta twi se soyabin laksu nugwi mankha na eko bo. Khe bo mar khe mai chamano, eko sakang, sakang, sakang rikha ani salai. Khe norok support khai tongdi chwngno, subscribe bo khai ridi kisa. Khe norok nai tongdi, chwng mai chamani, thas khai chamano bo naidi hai, se dao bukhuk kwak kwak khe. Acha. Wngkha sakha. Ani mangso, soyabin laksu. Soyabin borta. Samano. Bahai nangjakha comment khlai sadi do. Viewers rok, chwng mai chamani. Chwng hwnkhe to Delhi o tongo, samung khlaio ta. Kaijagwi paiwi 4 bosor kakha, hwnkhe chwng nogo tongjakya, baire mang tongo, samung khlaio. Chini future ni bagwi uansugwi. Hwnkhe YouTube channel bo kaisa kwtal khulukna wngkha. Chini borok rokno phunuknani hwnkhe chini borok no hwnkhe subscribe khai tongdi tei share khai tongdi no. No basui norok mwnai no bahai nangjakha comment khlai sadi. Bo comment khlaijak hwnkhe belai no hamjago. Chini borok no hwnkhe belai no hamjago. Mwkhwlwi kwchak khe chakha, taisa nai phaikha naikhe bini favorite mui. Beramang kwrwi, phantok moso de, moso bwtwi, alu rijak. Chanai hinta bo thaske chamang khe hammani kok se chao mar khe. Sabo saboni bihik mai chamani kaham khe comment khlai di. Hi guys, sini mai chawi paikha chwng. Sunan thang tongo. Mai chawi to khusi nai ta chawi paikha hingkhe. Support khlai tongdi tai subscribe khlai ridi. Chawi nai tongdi. Sino no. Chawi paimani dorson, bahai nangjakha, comment khaidi, share khaidi, tei subscribe khaidi, all friends song do.